Me llamo Ramiro Ortega, y toda mi vida he sido cantero en los alrededores de San Nicolás de la Peña, un caserío polvoso empequeñecido por los cerros calizos del norte de Coahuila. A la gente le gusta decir que aquí nunca pasa nada, que el viento carga las mismas historias de siempre y las devuelve intactas año tras año. Yo también lo creía, hasta que en 1998 acepté construir un mausoleo en lo alto del Panteón Viejo, una obra encargada por la familia Barragán para su patriarca, don Mateo, fallecido hacía apenas 2 semanas. El dinero era bueno y el trabajo parecía sencillo. Levantar una cripta de piedra blanca sobre la tumba recién abierta. Llegué la primera tarde con mis herramientas al hombro y un presentimiento incómodo golpeándome las sienes. El cementerio yace en una loma desnuda, cercado por pircas maltratadas y espinos resecos. Desde allí se domina todo el valle. Al ponerse el sol, las lápidas se encendieron con un brillo casi metálico, y el aire, tibio hacía un momento, se volvió frío como agua de pozo. Me concentré en replantear la base, ignorando la sensación de que alguien respiraba detrás de mí. Cada vez que alzaba la mirada, el horizonte parecía retroceder, y las cruces se alineaban como soldados esperando órdenes invisibles. Esa primera noche regresé a casa con la ropa impregnada de un olor difícil de describir, algo parecido a tierra recién volteada mezclada con grasa rancia. Aurelia, mi mujer, frunció el ceño. Sin preguntarme nada, colgó un ramillete de romero y pirul sobre la puerta y murmuró una oración apenas audible. Yo fingí no escuchar, pero algo en su expresión me recordó que San Nicolás se aferra a supersticiones tan viejas como el polvo que cubre sus calles. Al día siguiente volví antes del amanecer. Las sombras todavía dormían y el cielo era una cinta gris. Apenas apoyé el cincel en la roca, noté un crujido suave, como si la piedra exhalara. Pensé que era la humedad atrapada en las vetas, hasta que mi nombre llegó flotando con el viento, pronunciado con voz hueca. No respondí. Seguí golpeando, terco, repitiéndome que la soledad da malas pasadas. Sin embargo, al mediodía, un escalofrío me hizo detener la mano. Frente a mí, semienterrados en la tierra oscura, descubrí 3 huesos humanos, todavía unidos por un tendón seco, como si algo los hubiera desenterrado a medias durante la noche. Intenté devolverlos discretamente al fondo de la zanja, pero al tocarlos sentí un latido leve, un pulso imposible que me atravesó los dedos. Me aparté con rapidez. La sangre me zumbaba en los oídos. Dejé la zanja tal cual y regresé al pueblo. No conté nada. Aquella noche soñé que caminaba por el pasillo de una mina y que detrás de mí alguien arrastraba cadenas por la grava. Al despertar, las sábanas estaban empapadas y mis manos, crispadas, parecían seguir sosteniendo el pico. El tercer día, llevé un candil de petróleo y un frasco de mezcal, convencido de que la luz y el calor me alejarían de la paranoia. Empecé a sellar la bóveda interior, cuando la mecha del candil parpadeó. Algo cambió de golpe. El silencio se hizo tan denso que cada respiro sonaba ajeno, como si no entrara el aire en mis pulmones. Vi deslizarse una sombra por el muro opuesto, larga y flaca, casi líquida, con contornos que se deshilachaban contra la piedra. Se movía sin origen ni destino, apenas insinuando extremidades demasiado largas. Me quedé quieto y el candil, sin corriente que lo tocara, se apagó de un soplo. No recuerdo haber corrido. Solo sé que aparecí junto a la verja herrumbrosa, con las rodillas flojas. Dejé todo tirado: llana, mazo, cubeta con argamasa. Esa noche Aurelia me obligó a beber un té oscuro que sabía a ceniza. Dijo que había escuchado un silbido llegar con mi ropa, un hilo de lamento que se colaba por las costuras. Le juré que al día siguiente terminaría el trabajo de día sin esconderme del sol. El 4.º día subí al panteón cuando el cielo ardía en naranja. Un olor pestilente me recibió antes de cruzar la puerta. Era el mismo tufo que traía mi ropa, ahora multiplicado. Avancé tapándome la nariz hasta la cripta. El interior estaba revuelto,
El andamio había caído. La losa recién asentada estaba, cuarteada y sobre el piso, formando un círculo perfecto. Alguien había dejado 12 velas negras, consumidas hasta la base. Entre la cera derretida, reconocí el trazado de símbolos que jamás había visto, pero que me repugnaron al instante. Un rumor suave, como uñas arañando madera, se deslizó por la parte trasera de la bóveda. Cuando giré, vi la figura de nuevo. Esta vez se distinguían costillas afiladas que se abrían y cerraban al ritmo de una respiración ajena, y un cráneo sin rasgos, pulido como concha, que me observaba sin ojos. No corrí. El terror me clavó al suelo. Sentí que la temperatura bajaba en picada. La criatura flexionó sus articulaciones imposibles y avanzó un paso y otro. Cada movimiento producía un chasquido seco, como hueso agrietado. Balbuceé una oración que mi abuela me enseñó de niño. El aire se tensó y un gemido se elevó desde el subsuelo, profundo, cargado de tristeza antigua. La sombra se detuvo. Aproveché ese instante para lanzarme fuera, tropezando con la puerta de hierro que se dio con un chirrido que me heló la sangre. Bajé la loma casi de rodillas, convencido de que en cada parpadeo la cosa se alargaría para alcanzarme. Ya de madrugada fui a buscar a don Evaristo, el sacristán más viejo del pueblo. Le conté lo ocurrido sin ocultar nada. Él escuchó inmóvil, la mirada hundida en un punto que parecía quedar detrás de mí. Cuando terminé, sacó de un arcón una cruz de ocote ennegrecida y una bolsa de sal gruesa. Dijo, sin alzar la voz, que don Mateo Barragán había coqueteado con brujería para frenar una enfermedad. Los rezos nunca bastaron y al morir se llevó la deuda a la tumba. Lo que yo había visto no era su alma, sino el deudor que venía a cobrar. Volvimos juntos al cementerio a la luz cenicienta del alba. Mientras subíamos, el viento se arremolinaba en círculos que levantaban polvo y semilla seca. Dentro de la cripta, la sombra no estaba, pero el aire vibraba con un zumbido tenue. Don Evaristo esparció sal alrededor de la bóveda, enterró la cruz en la base y recitó salmos que se me antojaron más viejos que la Biblia. Al terminar, el silencio cayó, de golpe. Los grillos reanudaron su canto y un rayo de sol se coló por la grieta del muro. Creí que aquello bastaría. Sellé la losa, coloqué la lápida y tallé el nombre de Mateo con mano insegura. Bajé la loma con el corazón ligero por primera vez en días. Sin embargo, la tranquilidad duró poco. Al pasar junto al osario común, escuché un crujido tras de mí. Volteé despacio. La puerta de la cripta estaba cerrada, pero en la piedra fresca del dintel habían aparecido 3 marcas paralelas, profundas, como hechas por garras gigantes. No sangraban, pero un polvo oscuro caía de las hendiduras. Desde entonces duermo a trompicones. Cuando cierro los ojos me encuentro frente a la cripta y veo aquella silueta sosteniendo las velas negras aún encendidas. Cada mañana despierto, con sal reseca entre las uñas, como si hubiera intentado reforzar un círculo de protección en sueños. La gente dice que el mausoleo quedó hermoso, que nadie recordará una tumba tan pulcra en el panteón de San Nicolás. Yo no regreso. La última vez que pasé cerca, sentí el suelo latir bajo mis botas, igual que el pulso imposible de los huesos hallados. Hoy escribo esto porque la sombra ya no espera a que duerma. La he visto al borde del corral, erguida entre los nopales, quebrando la luna con sus vértebras alargadas. Sé que vendrá pronto. A veces, al respirar, percibo el hedor del cementerio mezclado con el sudor de mi piel. Entiendo ahora que la sal, las oraciones y la piedra solo compran tiempo. La deuda que don Mateo dejó pendiente exige otra carne, otro latido. Y mientras la noche se desliza sobre el valle, siento que mis huesos se vacían por dentro, como si alguien los ahuecara para convertirlos en flautas donde soplar el lamento de los muertos. Si mañana encuentran mi cuerpo, que no lo lleven al panteón viejo. Quemen lo que quede y repartan las cenizas lejos, donde el polvo no recuerde mi nombre. Y cuando el viento nocturno silbe sobre las tejas, no se asomen. No vayan a confundir mi voz con la del deudor,
Porque en San Nicolás, cuando una sombra reclama, no se detiene hasta que el último hueso aprende a cantar. Me piden que lo confiese todo y lo haré, aunque la ceniza me rasgue la garganta. Soy Ernesto Galván, tengo 53 años y jamás salí de la ranchería donde ardió nuestro miedo. La Cañada del Toro, entre los Tinoicientos en Cerros Secos de Zacatecas. Era 1996, el año en que las nubes se fueron y el maíz no alcanzó la rodilla. En lo alto de una loma vivía doña Salomé, partera, curandera, mujer sin esposo ni perros que la anunciaran. Su jacal olía a ruda y copal, dentro colgaban hierbas que ni los maestros sabían nombrar. Ningún niño se le murió y hasta la ponzoña de víbora parecía rezar delante de sus manos. Aún así, su silencio irritaba más que un insulto. Los hombres desviaban la mirada cuando ella bajaba al mercado. Las mujeres murmuraban que en su casa ni las moscas se atrevían a entrar. En abril dejó de llover. El río se secó. Los becerros nacían con los ojos vidriosos, y las gallinas caminaban como sonámbulas. El aire olía a metal caliente, y el polvo se pegaba como sudor viejo. Yo formaba parte del comité de la capilla, recién nombrado por el padre Mateo, un cura tan joven que confundía celo con rabia. Cada domingo advertía que el castigo caía porque tolerábamos a una mujer que hablaba con sombras. La semilla del odio germinó rápido. A inicios de mayo enfermó el hijo de don Tiburcio, el arriero más rico. El niño amaneció tembloroso, con la piel oscura y resquebrajada. La madre corrió por Salomé. La vimos entrar con un cuenco de barro y malva. Rezó toda la noche, pero al alba el pequeño murió y el llanto de la madre sonó como sentencia. Para el mediodía medio pueblo se amontonó delante del jacal. Salomé bajó con las palmas abiertas. El padre Mateo alzó un crucifijo. Don Tiburcio gritó que el fuego juzgara lo que las leyes temían. Fue tan fácil. Atamos un poste en la plaza, amontonamos estopa y petróleo. Yo acerqué la antorcha, orgulloso de obedecer. La llama trepó sus enaguas. Olió a lavanda, no a carne. Cuando las brasas se apagaron, quedamos frente a un tronco ennegrecido que palpitaba como si guardara un corazón. Creímos que bastaba. No fue así. Días después, las vacas de Marcial amanecieron con la piel ampollada. La hija de doña Lucía despertó sobre un colchón carbonizado sin que el cuarto oliera a humo. El padre Mateo empezó a toser ceniza. Cada exhalación tiznaba la hostia cuando la alzaba. Yo soñaba con un campo de brasas que se extendía hasta donde alcanzaba la vista y despertaba con sabor a hierro. El 23 de junio, hallé la puerta de mi casa cubierta de polvo gris. Dentro, las fotografías familiares estaban negras excepto los bordes, como si alguien las hubiera pasado por llama viva. Las desgracias continuaron. Una burra estalló en llamas al mediodía. Una anciana que había escupido a Salomé cayó muerta con la espalda llena de llagas abrasadas. Nadie derribó el poste. Una bruma viscosa se enroscaba a su base, y los perros aullaban mirando hacia él. El cura quiso llevar las reliquias a la capital y buscar exorcistas. Partió de madrugada y apareció al día siguiente junto al arroyo seco, sotana fundida a la piel y un rosario aún humeante entre los dedos. La policía municipal vio la manta gris sobre techos y corrales y se marchó sin entrar. Nos quedamos, solos con nuestra hoguera invisible. Así pasamos a la temporada del espanto. Las noches se volvieron interminables. A veces soplaba un viento caliente que hacía crujir las tejas y traía un aroma a hierbas marchitas. Jurábamos oír pasos en los callejones de tierra, un roce lento de guarache que nunca dejaba huella. Mis perros aullaban mirando la nada y reconocía aquel ritmo. Era la misma cadencia con que Salomé solía bajar a la plaza. Una madrugada vi un fulgor violeta en el potrero. Avancé temblando hasta la cerca. Sobre la hierba apareció su silueta. Flotaba a un palmo del suelo, el cabello chamuscado ondeando como humo imposible.
Sus ojos eran carbones tristes. No gritó. Solo levantó la mano y señaló mi casa. Sentí que la sangre me hervía por dentro. Luego vino la tragedia de los niños. Emilio, de 7 años, se volvió antorcha por dentro mientras jugaba con su peonza. Rosaura, la hija de la comadrona, quedó hecha carbón sobre las losas frías de la cocina. Mateo, el nieto del alguacil, se convirtió en ceniza en sus propios brazos. Ninguna llama visible, ningún rescate posible. Desesperados, los hombres nos reunimos en la cantina. Las velas no querían encender y el mezcal sabía a tierra caliente. Joaquín propuso derribar el poste. La lámpara de queroseno estalló en su mano, quemándole el brazo hasta el hueso. Comprendimos que la plaza era un altar que no admitiría profanación. Don Tiburcio intentó huir al amanecer siguiente. Ensilló su alazán y partió sin despedirse. A mitad del camino el caballo relinchó y lo lanzó contra rocas volcánicas. Los peones hallaron su cuerpo aplastado bajo la montura, completamente calcinado. Alrededor solo había un anillo de minos y pasto convertido en polvo. Los gallos decapitados en los dinteles no frenaban el humo que anidaba en las esquinas. Una tarde, la campana tañó sola. Las sogas estaban rotas desde la muerte del cura. Cada golpe sonaba hueco, como si viniera desde Minos, la tierra misma. Dormía con un crucifijo oxidado entre las manos, pero al cerrar los ojos veía a Salomé murmurando algo que el fuego convertía en siseo. Así vivíamos cuando llegó el hermano Tomás, un franciscano viejo con sandalias remendadas. Caminó hasta la plaza, clavó un crucifijo de ocote frente al poste y empezó a rezar en latín. Yo lo observaba tras un muro. Al tercer Padre Nuestro, una ráfaga ardiente hizo crujir la madera. Surgió una llamarada blanca. Tomás gritó misericordia y la flama se replegó, succionada por las raíces del mundo. El poste explotó en astillas incandescentes y el aire quedó oliendo a pino recién cortado. El franciscano sonrió débilmente. Dijo que la promesa había terminado. Miré mis manos, negras de ceniza vieja. Lloré sin pudor, pero era un llanto de alivio y remordimiento. Dormí sin soñar brasas, y al cuarto día llovió una llovizna fina que sabía a tierra limpia. Las vacas parieron becerras rosadas que se alzaron al primer respiro. Muchos se marcharon. Otros envejecimos aferrados a la idea de que todo había acabado. Pero la paz no se asienta donde ardió la injusticia. El jacal de Salomé quedó reducido a un círculo de piedras. En las tardes, cuando el sol muere detrás del cerro, un resplandor violeta se levanta entre los nopales. No escribo para buscar perdón. Escribo para que recuerden que hay fuegos que nacen del odio y se alimentan del silencio. Si alguna noche el aire les sabe a ruda quemada, piensen en la mujer que caminaba sin ruido y sepan que todavía respira donde la tierra no olvida. Lo sé. Cada 23 de junio el suelo vibra bajo la plaza. El poste ya no está, pero su latido persiste, esperando otra chispa de cobardía para volver a encendernos. Me llamo Ezequiel Navarro, y aunque hoy peino canas, todavía tiemblo cuando recuerdo lo que ocurrió en Rancho Las Culebras, Durango, en 1996. No era más que un muchacho de 15 años empeñado en aprender a domar caballos. Mi mundo se reducía al polvo rojizo del llano y al crujir nocturno de los mezquites. Mi hermana Leticia, con 21, era mi único refugio frente a la dureza feroz de nuestra madre, doña Aurelia, mujer de rezos y sentencias tajantes, y de nuestro padre, Florencio, un fantasma vivo que pasaba los días junto a un garrafón de mezcal. Una tarde ardiente, supe que Leticia estaba embarazada de mellizos. No lo escuché de sus labios. La descubrí agachada en la cocina, llorando mientras sostenía la prueba con la misma reverencia con la que una creyente aprieta un rosario. Bastó aquella imagen para desarmarme. Nuestra madre entró, olió el secreto y explotó. Su grito reventó el adobe.
En esta casa no quiero hijos de nadie más que de Dios. Recogió la ropa de Leticia y la aventó al corral como si fuera paja mojada. Yo me quedé clavado en la puerta con el pecho doliéndome bajo un peso enorme, incapaz de enfrentarla. Leticia salió con una bolsita de tela y los labios partidos de tanto morderse la angustia. Padres y vecinos siguieron con su vida. Solo yo la miré perderse en la vereda que serpenteaba hacia el monte. Duró 2 días sin rastro. La tercera noche la vi regresar desde lo alto del corral. Venía acompañada de una mujer anciana, envuelta en un rebozo negro que parecía absorber la luz de la luna. Nadie más en el rancho la conocía. Se hacían llamar Doña Orfelia. Caminaban despacio como si cada paso midiera la distancia entre la vida y algo que la imita. Leticia me contó, con voz hueca, que la vieja le había prometido techo, comida y un futuro para los bebés. Yo solo sentí un frío que no venía del aire sino de adentro, como si me hubieran derramado agua de pozo en la médula. La anciana se instaló con ella en el jacal abandonado junto al arroyo seco. Juraba saber de remedios y partos. Los días siguientes ocurrieron cosas pequeñas, pero inquietantes. Huellas que aparecían alrededor de la casa sin que a nadie se le viera pasar. Rezos en un idioma áspero que el viento traía al caer la tarde. Una parvada de cuervos posados en el tejado justo cuando el sol se hundía detrás de los cerros. La gente del rancho comentaba que los animales se espantaban de la nada y que, por las noches, se oía un murmullo largo y apagado bajo las piedras del arroyo como si algo respirara ahí abajo. Leticia mejoró su aspecto. Su panza crecía firme, pero sus ojos se hundían día con día. El médico que traían del pueblo cercano decía que los latidos de los bebés eran fuertes, aunque arrugaba el ceño al auscultarla, como si escuchara algo que no pudiera nombrar. Yo comencé a visitarla a escondidas. Una tarde, ella me apretó la mano con una fuerza casi dolorosa y susurró: «Prométeme que si algo pasa, no dejarás que se los lleven lejos». No entendí, y tampoco tuve valor de preguntar. Solo asentí, sintiendo la garganta llena de estropajos. La víspera de Todos los Santos cayó una tormenta seca. Relámpagos sin lluvia desgarraban el cielo. Mi madre rezaba en voz alta, furiosa por la mala señal. Al anochecer, un alarido retumbó desde el jacal. Corrí cuesta abajo con la linterna temblando en mi mano. Adentro, Leticia yacía sobre un catre viejo. Doña Orfelia había encendido 4 velas negras, formando un círculo a su alrededor. A cada trueno, las sombras de la habitación parecían juntar más masa, como si cobraran cuerpo. El parto fue una batalla silenciosa. Ni un quejido. Apenas la respiración entrecortada de Leticia y el chasquido de la lluvia que empezaba a golpear las láminas. Cuando nació el primer bebé, el viento se detuvo en seco. El segundo llegó envuelto en un silencio brutal. No lloraron. Abrieron los ojos. Y eran completamente oscuros, sin iris ni esclerótica. 2 abismos reflejando la danza vacilante de las velas. Yo di un paso atrás. Doña Orfelia tomó a cada uno y los sostuvo contra la penumbra, murmurando algo con una voz que parecía venir de un pozo profundo. Dijo que se llamarían Ignacio y Isidro. Leticia sonrió agotada, como si creyera que todo acabaría ahí, pero la vieja alzó la mirada hacia mí. Por primera vez la vi sin sombras. Sus ojos eran de un blanco lechoso y, sin embargo, parecían verlo todo. Los gemelos están hambrientos de un futuro que el mundo no les ha dado. Él cobrará lo que es suyo, dijo y se volvió a las tinieblas. Durante las semanas siguientes, el rancho entró en una quietud malsana. A cada amanecer encontraban gallinas muertas con el pecho abierto, pero sin una gota de sangre. Se hablaba de brujería, de sombras que se arrastraban por los tejados. Mi padre aseguraba escuchar pasos pequeños alrededor de la casa, aunque nunca salía a comprobar. Una madrugada desperté sobresaltado. A los pies de mi cama estaban Ignacio e Isidro. Deberían tener apenas un mes, sin embargo ya caminaban. No hablaban.
Me observaban. Sentí el estómago encogerse. Sus miradas eran tan densas que parecía que aquello fuese el verdadero peso de su cuerpo. A partir de ese día, los vi con más frecuencia en lugares imposibles. De pie junto al pozo cerrado con una tapa pesada que yo solo no podía mover. Sentados, bajo el mezquite más viejo justo antes de que los coyotes huyeran despavoridos. Metidos en el granero con las ratas muertas apiladas a sus pies, como ofrendas grotescas. Nunca hallé huellas en el polvo. Cuando intentaba acercarme, se desvanecían, y quedaba en mi boca un sabor a hierros viejos. Leticia, demacrada, decía que los niños no la dejaban dormir, que se levantaban solitos y se paraban frente a la ventana, horas enteras. Yo fui testigo una noche. Los vi sobre la repisa, mirando el patio como si esperaran la llegada de algo, o de alguien. Bajo la luz mortecina vi que sus sombras proyectadas en la pared se movían en sentido contrario a sus cuerpos. No, tardó en correr el rumor de que el Tijerón, un arroyo seco a 1 kilómetro del rancho, había empezado a oler a carne podrida. Un vaquero juraba haber escuchado llantos de niños resonando en el cauce, pese a que no había agua que diera eco. Comenzaron a fallar los nacimientos de ganado. Los becerros nacían con deformidades innombrables. Algunos hombres aseguraban haber visto a doña Orfelia deambular con un farol de aceite, mientras recitaba letanías extrañas. Todos evitaban mirarla a los ojos. Sin embargo, lo peor llegó la noche de San Andrés, cuando nuestra madre decidió por fin visitar a Leticia, para enderezar la desgracia. Yo la acompañé. El viento olía a carrizo quemado. Al cruzar el umbral, vimos a mi hermana postrada en un rincón, los ojos desbordados de lágrimas. Junto a ella, Ignacio e Isidro sostenían un cuenco de barro lleno de agua oscura. Lo movían, dejando que la superficie se agitara como un espejo vivo. Cuando mi madre alzó el crucifijo, los niños sonrieron al unísono. El metal se calentó tanto que ella lo soltó, profiriendo un alarido. La cruz cayó al suelo y se partió en dos. Entonces, apareció él, un hombre de traje antiguo, la cara difuminada como si la luz rebotara en aceite. No caminó, se deslizó, sin tocar la tierra. La tempestad detrás de las paredes parecía golpearnos dentro de la cabeza. Me habló sin abrir la boca. El pacto se honra. Vi a Leticia arrodillarse, suplicando sin voz. Él señaló a los inocentes niños. Una sombra se alzó de sus cuerpos espesándose hasta adoptar forma humana, gigantesca, con brazos que parecían raíces y un rostro sin rasgos. Yo me quedé paralizado ante aquella presencia que borraba la lógica misma. Mi madre rezaba, pero cada palabra se marchitaba antes de nacer. Salían de su garganta como tos seca. El hombre tomó a Ignacio y a Isidro de las manos y dio media vuelta, volviéndose pura negrura. Vi la cara de Leticia quebrarse, como si su piel se agrietara bajo una presión interna. Gritó mi nombre en un último hilo de voz. Corrí hacia ella. En mis brazos se desplomó, helada, la mirada fija en el techo de palma. El trueno final retumbó cuando la puerta se cerró sola. Dentro quedó solo el silencio y el olor a cera extinguida. Al amanecer, los vecinos encontraron al ganado suelto, las cercas derribadas y ningún rastro de los mellizos ni de la anciana. Mi madre perdió la razón. Mi padre, incapaz de afrontar la realidad, se colgó del durmiente principal del corral una semana después. A Leticia la enterré bajo la sombra del mezquite viejo. Nadie quiso acompañarme. Decían que aquel árbol ya estaba maldito. He vuelto a Rancho Las Culebras pocas veces. Cada que lo hago paso por el Tijerón. El arroyo sigue seco, pero oigo risas infantiles que emergen del subsuelo, suaves al principio, luego claras como campanas rotas. A veces siento que dos miradas negras me observan desde las grietas. No las veo, pero sé que están allí, vigilando, recordándome que la deuda de sangre no se extingue con los años, sino que se cultiva, se riega, se cosecha. Duermo poco,
Cuando logro cerrar los ojos, sueño con mi madre tratando de rezar en una iglesia sin techos, con cruces torcidas y santos volteados al revés. Sueño con mi padre flotando en el corral, hinchado como un animal dejado al sol. Sueño sobre todo con 2 niños que me tienden la mano desde un umbral oscuro y me piden que los siga. Y despierto empapado en sudor antes de dar el paso fatal. Si alguien lee esto y cree encontrar consuelo, se equivoca. Lo escribo para advertir que los pactos desesperados germinan como mala hierba, se riegan con culpa y florecen en desgracia. No hay santo ni rezo que logre detener lo que se siembra en tierra maldita. Todavía, cuando el viento de noviembre sopla desde los cerros y cargan los relámpagos secos, escucho un susurro que repite mi nombre, y sé que algún día, cuando mis huesos estén tan resecos como la tierra que me vio nacer, los mellizos volverán para cobrar lo que queda de mí. No escribo esto para expiarme, porque sé que el perdón ya no me pertenece, sino para que nadie más vuelva a cometer el error que cometimos en la ranchería de El Sabinito, Guanajuato, en el verano de 1998. Mi nombre es Héctor Jiménez. Entonces tenía 28 años y vivía con mis padres y mi hermana mayor Laura, mujer honrada pero devorada por la ansiedad de llegar a los 30 y seguir soltera. En aquellos cerros polvorientos, las campanas marcaban los días, con la misma monotonía, y el silencio de las noches parecía hecho de tierra y rezos. Allí la soledad pesa más que el hambre, y Laura la sentía como un puño apretado contra el pecho. Una tarde de mercado la vi regresar con la mirada vidriosa, y un collar trenzado con hilos negros y una astilla de hueso. Me contó, casi en secreto, que una anciana llamada Nana Kira le había hablado de un amarre infalible. Yo burlé la idea, pero su voz titubeó al describir la promesa, amor verdadero, o algo que se le pareciera, a cambio de una pequeña ofrenda de sangre. Mis padres le suplicaron prudencia. Ella, con un temblor que confundí con esperanza, repitió que al fin sería feliz. Aquella noche, mientras el viento agrietaba los postigos, juré en mi fuero interno cuidar de ella, sin sospechar que nadie puede vigilar lo que no pertenece a este mundo. A la semana desapareció al amanecer y tardó 2 días en volver. Llegó pálida, con el cabello empapado de sudor seco y las manos teñidas de arcilla. No quiso hablar, pero encontré tierra removida, entre sus uñas y una fina cortadura en la palma izquierda. Al colgar el collar junto a la cabecera se oyó un chasquido, como si la madera se partiera por dentro. Aquella fue la primera grieta, una rajadura mínima que a partir de entonces pareció multiplicarse por las paredes, las vigas y al final, por nuestras vidas. El cambio llegó con un hombre forastero llamado David Robles. Apareció en la cantina con modales afables y una sonrisa demasiado amplia para un extraño. Laura lo presentó como el destino que tanto había pedido. Su cortejo fue veloz. En menos de un mes, él compartía nuestra mesa, y cuando orábamos antes de comer, cerraba los ojos con devoción exagerada. Aún así, algo en su voz me recordaba el rumor de las tormentas que nunca terminan de estallar. Las gallinas dejaron de poner, el pozo amaneció con agua lodosa, y los perros aullaban a la nada cada crepúsculo. Nadie ató esos presagios a David. Yo mismo quise pensar que eran coincidencias. Tras la boda, los recién casados se mudaron a una casucha de adobe al borde del arroyo seco. Las primeras semanas parecían felices, pero Laura empezó a visitarnos con ojeras profundas y un temblor nervioso en los dedos. Decía que David despertaba de madrugada para caminar sin rumbo por la vereda, murmurando nombres que no eran los suyos. Cuando intentaba seguirlo, él se volvía agresivo o simplemente no la reconocía. Una madrugada la encontré en la puerta de casa, con el camisón salpicado de lodo. Había perseguido a su esposo hasta el cementerio viejo y lo había visto arrodillado frente a una tumba sin lápida, desenterrando algo que brillaba bajo la luna. Decidí espiarlo.
La noche siguiente me escondí entre los mezquites. Vi a David descalzo, el pie ennegrecido por espinas, cargando una bolsa que rezumaba un líquido oscuro. Se detuvo en un claro. Desenterró un fardo diminuto envuelto en tela y lo cambió por la bolsa, dejando la tierra removida como antes. Un hedor amargo se levantó del suelo y sentí cómo se me resecaba la garganta. Cuando retrocedí, pisé una rama. David giró la cabeza con un chasquido antinatural, como si los huesos del cuello no le obedecieran. Sus ojos tenían un brillo acuoso, más de bestia que de hombre. Aquella mirada se me incrustó en la memoria como una astilla. Volví a casa con náuseas. Al amanecer, las paredes del cuarto de Laura amanecieron cubiertas de un polvillo gris, y el collar del amarre colgaba roto, el hueso astillado en dos. Mi hermana sangraba por la nariz y repetía en voz baja que algo quería llevarse el pago. Mientras tanto, David, ajeno al pánico, se encerraba durante horas sin permitirle entrar a la recámara y respondía con silencios cada vez que ella preguntaba. En los corrales, las cabras parieron crías inmóviles, ojos abiertos y lengua fuera, como si hubieran muerto antes de nacer. Nadie se atrevía a hablar de brujería, pero el miedo se volvió tan espeso que costaba respirar. Al tercer domingo de Cuaresma fuimos a buscar ayuda a don Esteban, curandero de la comunidad del refugio. El viejo olió el collar roto y palideció. «Esto no es amarre, dijo, un pacto de trueque, y el hueso no es de animal». Se negó a romperlo sin antes advertir que cualquier intento de deshacer el trato exigiría otra vida. Laura aceptó. Yo me opuse, pero el temblor de su voz me quebró. Prefería morir antes que vivir en aquel infierno. Don Esteban planificó una limpia la siguiente luna nueva. Las instrucciones eran claras: velas de cebo, agua bendita, sal negra y permanecer, juntos sin pronunciar palabra. La ceremonia comenzó al filo de la medianoche. Dentro de la cocina, el fuego del fogón se apagó de golpe, y el aire se heló hasta empañar el vidrio de la lámpara de petróleo. Don Esteban roció agua bendita mientras recitaba oraciones que parecían rasgar la realidad. La sal siseaba al tocar el piso. El silencio se rompió cuando David, que había prometido asistir, irrumpió empapado de sudor, los ojos desorbitados, la voz deformada por un gruñido que no le pertenecía. Se abalanzó sobre mi hermana, pero su cuerpo se sacudió como si chocara contra un muro invisible. Una fuerza que olía a tierra recién abierta lo arrastró hacia la puerta y lo lanzó afuera. El golpe retumbó en la noche con un crujido brutal. Corrí tras él, pero lo perdí entre los nopales. Al alba, lo hallaron unos jornaleros a 20 kilómetros, atrapado en las raíces de un sabino seco, con el tórax aplastado como si una mano gigantesca lo hubiera estrellado contra el tronco. Tenía el collar roto enredado en la garganta. Cuando lo descolgaron, la piel se desprendió como papel mojado. En el acta de defunción escribieron traumatismo severo, pero todos supimos que aquello era el cobro de una deuda. Creímos que con su muerte terminaría la pesadilla. Nos equivocamos. Las noches siguientes la casa se impregnó de un hedor dulzón y metálico. Las vigas rezumaban una savia oscura que manchaba el suelo con figuras que se retorcían si uno las miraba demasiado tiempo. Laura dejó de comer y sus encías sangraban sin razón. Suplicó que la llevara con Nana Kirá, segura de que solo ella podía cerrar el círculo. La busqué durante días por brechas y cañadas hasta que hallé su jacal reducido a cenizas, como si un rayo lo hubiera partido. Entre los escombros descubrí un trozo de cráneo humano, pulido y ahuecado, todavía tibio pese a la lluvia que caía. Sin alternativa, regresamos a El Sabinito. Laura se recluyó en su cuarto, abrió un hoyo bajo el catre y enterró el collar roto junto con fotografías del día de su boda. Cada martillazo a la tierra levantaba un polvo que olía a hierro. Esa misma madrugada me despertó un chillido, no de mujer ni de animal, sino de madera astillándose por dentro. Encontré la puerta de su habitación abierta. El cuarto estaba
vacío y el piso, anegado de agua sucia. Afuera, la luna apenas era un hilo, pero pude seguir las huellas que brillaban como aceite hasta el corral. Sobre la piedra de afilar cuchillos yacía mi hermana, vestida con su traje de novia amarillento, el pecho abierto en 2 hendiduras limpias. El collar, restaurado, pendía intacto del cuello, la astilla de hueso reluciente. Quise arrancárselo, pero el simple roce me dejó las manos cubiertas de ampollas que supuraron en minutos. Dejé el cuerpo allí mientras corría a pedir ayuda. Cuando volvimos, el cadáver había desaparecido y, en su lugar, el polvo dibujaba un círculo perfecto partido por una huella fresca, la mía, cerrando el sigilo. Entendí que ya no había con quién negociar. Alguien o algo había cobrado lo suyo y sellado mi suerte como testigo y deudor. Desde entonces vivo solo en la casa familiar. Cada 23 de junio, fecha del pacto, el collar reaparece sobre mi almohada y se deshace en polvo al amanecer. He intentado quemar la vivienda, vender las tierras, huir muy lejos, pero siempre termino aquí, porque el aire de El Sabinito me pertenece tanto como mi culpa. Las noches son más largas que la vida misma. Aún huelo el perfume rancio de las velas y oigo el chasquido del cuello de David cada vez que cierro los ojos. Si usted pasa por estos cerros y escucha un lamento que no parece de este mundo, no se detenga ni rece, porque algunas oraciones solo atraen aquello que fingen ahuyentar. Yo soy prueba de ello, y cargo con la certeza de que hay deudas que ni la muerte paga. Corría 1982 cuando llegué al caserío La Pálida, un puñado de jacales pegados al filo de un arroyo seco en la sierra de Zacatecas. Tenía 26 años, un costal de fracasos y la esperanza de empezar de cero como jornalera en los plantíos de maguey. A esa altura de mi vida no cargaba más familia que mis propias ganas. La soledad, decía yo, no llora ni pide de comer, pero el silencio nocturno de aquel valle, roto solo por los coyotes, fue el primero en recordarme que el cuerpo necesita algo más que aire para sostenerse. Las mujeres del caserío me dejaron un cuartucho al fondo de la barranca, justo donde se amontonaban las sombras al anochecer. Dormía sobre un petate que crujía a cada movimiento, y me despertaba el mismo sueño. Una corriente subterránea golpeando la tierra, como un corazón gigante atorado muy abajo. Los viejos juraban que era la raíz negra, una vena maldita que corría bajo el pueblo y que de vez en cuando reclamaba ofrenda. Yo reía para mis adentros. Nunca creí en cuentos, al menos hasta que lo toqué con mis propias manos. Sucedió una tarde de abril, en pleno estiaje. El capataz necesitaba voluntarias para abrir un pozo nuevo. Bajé primero. Piel tostada, brazos fuertes, orgullo de hija de arrieros. Cavé 8 metros sin descanso hasta sentir el pico chocar con algo que sonó a barro hueco. Aparté la tierra con cuidado y encontré un ídolo de arcilla, del tamaño de un bebé recién nacido. Tenía la boca cosida con alambre y ojos pintados con cal. Los demás se persignaron, ordenaron enterrarlo de nuevo. Yo, terca de nacimiento, lo envolví en mi rebozo y lo subí conmigo. Pensé que era un amuleto antiguo, quizá valioso, quizá una pista de quienes habitaron la sierra antes que nosotros. Esa misma noche la tierra tembló solo en mi barraca. Lo juro. Ningún sismógrafo dio alerta y los radios de la presidencia permanecieron mudos. Las tablas crujieron como si algo quisiera entrar. Abracé el ídolo contra el pecho. Estaba tibio, palpitaba, o eso quise creer. Al amanecer descubrí que el petate estaba empapado de un líquido negruzco que olía a hierbas podridas. Salí, a lavar temblando de rabia y miedo. Al volver el ídolo había abierto los ojos. 2 ranuras por donde asomaba un brillo verdoso, malsano. Me quedé helada, incapaz de gritar. Lo cubrí con trapos y fingí que nada había pasado. No conté a nadie. Me limité a trabajar y rezar lo que recordaba. 15 días después empecé a vomitar cada mañana.
Las ancianas hicieron cuentas y celebraron que, por fin, el caserío tendría un niño más. No dije nada. Sabía que en mi vida no había varón que pudiera ser padre. Preferí creer que era un mal del estómago, pero el vientre creció como inflado con agua espesa. 5 meses bastaron para parir sola, envuelta en sudor y ceniza. El hijo, porque supe que era mío apenas lo vi, nació sin llanto, con la piel del color del barro recién mojado y las pupilas de un verde que dañaba mirarlo. Lo llamé Gregorio. Lo alimenté con atole y miel. Nunca sonrió ni lloró. Los 6 meses gateaba por la terracería sin ensuciarse. Parecía flotar. Los perros le huían. Las gallinas se ponían blancas de puro susto. Y no había santo que quedara entero si él lo miraba. Las veladoras se apagaban de golpe. El capataz me advirtió que lo mantuviera encerrado, por si las moscas. Asentí, pero de noche Gregorio salía solo. Lo veía junto al pozo, balanceándose con la misma calma que tienen los muertos bien dormidos. Una madrugada de mayo, la raíz negra se cobró su pago. Desperté con un olor a maguey quemado. El cerro ardía, con llamas azules, un fuego frío que no crepitaba. Las chozas chisporroteaban sin sonido. Corrí con Gregorio en brazos. Él observaba el desastre con curiosidad tranquila. Al pasar frente al pozo, sentí un tirón. El ídolo, que había escondido bajo el petate, estaba de pie sobre el brocal, como si hubiera caminado. El niño extendió los brazos y yo, contra todo instinto, lo acerqué. El pozo rugió. La tierra se abrió en un crujido seco. Todo se apagó de golpe, como si alguien hubiera soplado la escena desde el cielo. Cuando amaneció, la pálida era ceniza y postes chamuscados. Ningún cuerpo ni hueso siquiera. Solo quedábamos Gregorio, yo y el ídolo, sentado al borde del pozo ya seco. Comprendí el trueque demasiado tarde. La raíz negra quería vida a cambio de soledad eterna. Huí cargándolo. Caminé hasta que los cerros desaparecieron y llegué a Estación Colorada, un pueblito ferroviario. Me refugié en la bodega abandonada del salitre, convencida de que el polvo y el ruido de los trenes acallarían aquello que latía bajo mis pies. Me equivoqué. Gregorio cumplió 3 años sin crecer más. Se movía de noche. Recogía clavos oxidados y los enterraba en círculos perfectos. El óxido brotaba ahora en mi piel, manchas rojas supurantes. Decían que era lepra. Yo sabía que era la arcilla cobrando terreno. Un mediodía, barriendo la bodega, hallé el ídolo otra vez, apoyado contra la pared. Tenía los labios sin alambre. Los había modelado en una mueca idéntica a la mía. Comprendí que de aquella cosa no se podía huir. La raíz negra caminaba conmigo. Durante meses los pocos arrieros que cruzaban la sierra hablaban del humo azul que salía de la pálida. Juraban escuchar una nana saliendo de los nopalales, una tonada que invitaba a internarse en las veredas y no regresar jamás. Yo sellé cada rendija de la bodega con cal y sal, pero el óxido volvía, floreciendo como parásito. A veces, de 1900, madrugada, veía sombras de manos diminutas presionando desde el revés de las tablas, como si la pared fuera un vientre dispuesto a parir algo innombrable. El aire olía a tortilla quemada y a cementerio recién abierto. El día que decidí conseguir dinamita, llevaba los dedos vendados. La piel se me hendía con espinas invisibles. Sentía cada latido como un reloj ajeno, una cuenta regresiva, mientras los mineros de sombrerete cargaban los tacos y me daban indicaciones. Gregorio dibujaba en la tierra espirales idénticas al símbolo chinanteco del ombligo del mundo que una vez vi en un libro polvoriento. Me vio de reojo sabiendo el destino. Los dioses, entendí, suelen tener paciencia infinita. Cavé un hoyo al pie del cerro y senté al ídolo dentro. Gregorio me observaba desde la bodega, sereno. Al anochecer encendí la mecha y corrí. La explosión sacudió las planchas de la estación. Levantó una nube tan espesa que el cielo desapareció. Cuando volvió el silencio, el ídolo ya no estaba, ni fragmentos. Pero Gregorio sí. Estaba de pie,
cubierto de lodo que goteaba como sangre, espesa. Me extendió la mano. Su voz, nunca antes oída, retumbó en mi cabeza. Soy la raíz que sembraste. Sentí mi corazón latir al compás de aquel rumor subterráneo. No hubo dolor, solo un silencio definitivo. Nadie volvió a verme en Estación Colorada. Dicen que la bodega se hundió una noche y en su lugar quedó un pozo que huele a maguey quemado. Los trenes ya no pasan. Las vías se oxidan en círculos que nadie entiende. Quienes se atreven a acercarse aseguran oír un latido profundo, como tambor, de piedra y hambre. Juran que sobre la bocana se ve a una mujer arrodillada cantando arrullos en lengua extraña y a un niño con ojos verdes que observa sin parpadear. Yo sé la verdad. No soy alma ni carne. Solo soy la tierra hueca que sigue latiendo para él. Si disfrutas de los relatos, te invitamos a apoyarnos con un like y un comentario, ya que eso nos ayuda muchísimo. Además, si aún no estás suscrito o suscrita, te animamos a formar parte de la comunidad del terror. Muchas gracias por escucharnos y por tu apoyo.